Right light. Like light ivule kahle lapho. Yeah, ivele kahle. Unkulunkulu Kalu sezincingele izintulu nje wethe. Namhlanje ngicabanga ngicinga nana. Kodleka. Ukafani bakudala. Inqabe wona Chaza ngobe unini sichaza. bakudala afama sikale ushutha nyani. Khona nje sawushutha enye episode ufuna sikhalwese le then siye kwenye episode. Inqala nazi mase khona wena mkhulu wengwane la manje ngeni kwazi ukuyiqala lento bese uyiqala kulabe licuma soshutha nabafethu kuphela. Like into ebendisicela short isangazo bekuzizinto like ezifani. Alala usekhona igqala wo. ibalekile ngalo sikayithethe sonke. Like ngifuna siqale one Nami ndisuke kwezo zinto. Akusiba nje masomngaka. Hayi bangabana nifike no. Hayi akwazi boydo. Hayi. Yonke le nto into yonke ndisuke kuye la yenza kodwa ndawo gqiba. I think masiqale ngalento ke. Sengigadele ngoku. So katelo ke. La ngena bona umbuzo pa uTwitter yabo. Usho kanje yabo. Ngizoqala uphofu akostimba ngiqala makulo. Sokoloza kayithini kaso zinto kengo. Oh Twitter. Kalo lento. So lo mbuzo. Yawazi but. La ngifuna siqale kuze kuyi note egrand singabo. Sekanje sane. So lo ithi kukhona mamela king yabo. Ile bekhona okhuna abayi 1200 namkhulu yabo. Ifani nje siyafudumeza akonto serious. Khona okhuna abayi 1200 yabo. Basendlini hloko yandluku yasevarsity. Podium into tontoni yandlugelezo lawo. I-auditorium. Auditor what? Bapha kwe auditor what yabo. Oba queen by 1200 yabo. Then ngoku wena uzongena pha noma ungena pha kodwa uba igame yakho begame yami begame yakho pholo begame yakho yabo. Ke njengoba sizongena pha mfethu yabo. Xa ucinga wena advocate nawe mkhulu nawe king. Yawa. Xa ungene pha kweyandlu bangaphi oqueen abazophuma bechazekile ngoku. By 1200 queen. Why 1200 athi uthi hayi ayikho wayilena sayithetha ngalonto leyo. Hayi ayikho wayilena. Lesho lo lipe manje uthela labafethu hayi la yabonga lizoba deep ngo. Kuba ngabana kaloku. Kwabe njalo kaloku thina. Mina ngifuna inani xa uba wena advocate usibayo wena bazasi oqueen ima insho ngayo ba njengoba banga uqueen aba 1200 by 14 uzongena wena kaloku uzongena igame lakho wethu uzongena wedwa nomnyange neyedwa xa kuno uzophuma uchame oqueen abangapi hayi kaloku uyazi kaloku xa ufike oqueen bebaninzi ukhetha lona akhethiwe ukhetha bona kaloku ukhetha bona kaloku ukhetha oqueen abangapi why ubuya wena usazi lo ukhethwe ngofike ngo ingqale nawo masawucingisisa mfethu. hayi ubuyise ingqondo ke ngokucufa Ucingelele uyithethayo uyihlazile. kaloku Lelo vetilula lento. ilula Uthi ubazasi. Oqueen by 1200. 1000 yabo. Kungene wena. Umbuzo uthi xa ucinga wena ngoku bangama bangaphi nje mabe 1200 khona omnye umshamile kanti odds ziphezulu hayi odds zivuma wena ukukhala kwakho ngasuthi wena ushamelile Ukhona ngeke ungene ndoda entazweni yakhe nawe ucingisisa. Jongani ba 1200 jonga wena cebisithi yabo sorry ngokuphakamisa nibuye nicinga lo amachera acinga le ndlela sicinga ngayo na wakahlokanga to akahlukanga so icherry ke ngojeba ndenza umzekelo yengoku yabo uyapha etown icherry izobuya vele nayo xa sebuya endlini ibuya icinga ihlala pha endlini yayo icinga ba ndibone nomfana okanje nakanje phethe hayi undizobozela ngicela ukuphendula ke mfana just imagine bezosane yabo bayo intombazana eshameke ndim xa ndibona wena khona intombazana engashomeka ngoba ngabana kaloku esazi kalomkuloyi ayikalux i-odds kalomkuloyi ziphezulu yabo i-odds ziphezulu kuyabo awuqueen njengoba bakule ndlu yabo
bayi 1200 ngeke ungangeni kwindlu mkhulu wa eno queen 1200 siyasipha lapha ayikho funa bebabo lo mkhulu ngifuna umuntu ngicele inani abaqueen ayikho lenye ngakhetha mna hayi ndodwa nje usisayitoli kanje usisayitoli ngizazi thula ku mic thula ku mic hayi ayikho nenye kodwa nawe niyabo umzekelo thula ku mic ayifani mic le wena umobheka bangaphi one i-odds ziphezulu king umzekelo mna ndibuza incwadi wena mawucinga hayi bangaphi kumnowa angayo 2 bangababini ndithi ba 1 or 2 ku 1200 ngeke ileni libe ndisho ngcono ngengabikho uqueen imfethu ezochaza yakho ngoba be 1200 okusho ndibetha ngo10 1,200 mil kanti ndithi mkhulu babini kum uthi bangabi working hayi ncoka yabona umbuzo lo mbuza wona okay ke mashi okay asiyeke ngoba ngathi uthi lo ithi lento lengena amantombazana ithi khona kwantombazana khona asithi khona izilekhu angithi intombazana izoshameka ngo ucivela khona intombazana izoshameka nje be 1200 khona kwantobo yamantombazana ngaphandle koba ilahlileke vele ndizana kuwa kulawo saqala episode ubekanje saqala okay ngizobuza umuzo wokugqibela ofani then shift kwi-topic no engathi serious kutheni okay ungakhalazi king kutheni umntwana like itoddler kanje yabo umntwana ona 3 ona 4 yabo umntwana oya age yo toddler manje no like 2 3 yabo seqala umntwana kodwa manje osafuna ukuthetha yabo osafuna ukuthetha kutheni umntwana xa andithi umntwana siyavuma ke age bakazifokola like akaqazi ngolohlobo so kutheni umntwana xa uzomxela ba yabo uJunior kanje ndithi makathi kum Junior yithi tata yabo yithi tata Junior yabo uJunior ngeke a repeat yonke isentence ethethwe ngutata uzothi tata kodwa akazi kwano ngeke athi tata uthi mandithi tata uzothi tata xa ungayenzi bantwana abantu abashinzi babhadlile Cebzithi mfethu into engaxelela yona mfethu ngabantwana yabo imemory yabantwana yo intswembu kakhulu mfethu abantwana bayayibamba into engekhoyo yabona ke yabo umntwana yakwazi ukubamba lento ingacacanga Cebzithi yeva athini andizuthi kutata acacanga sorry to yeba ngafuna umkhulu wathi mfethu kushiyana ngegeneration yabo umzekelo yangoku generation uyayibona ba iqwashe kakhulu yazi Mike yeva iqwashe kakhulu umzekelo uyabona yenze amathoke ikhulisa zefoni mina makona into eziveze endide nikele yapha ekhaya 2011 iqwashe kudlula mina ngokuya kuya age mfethu aba bangowayo nyani yoqwashe noma yenziwa intoni ngoba xa kalongo uya kushintsha kuya umuntu ekhula ngendlela yakhe yabona abantwana bangokho awusamfundisi noba yithi tata ovela athi tata awusamfundisi noba athi mama athi mama awusamfundisi noba athi basafuna ukutya athi dlawa ulambile ufuna ukutya ikubambe encane amantombazana 200 awona yani konye ngaphandle ushifta nje xa uqabela nyani abantwana bangowabavani kwaye nendlela ama2K akhule ngayo sithelana nosisi yabo phofa amantombazana yabo
abomsekelo nco ezizango indwana ithina 4 ibisazi beblock yanxeja kudala ushambazelo ezizango yazi baye abanxiba ngabulokwe nxibe anda ke yazazi ina 6 ayisa iqoshe kakhulu ke okanye omnye athi ipampas yayazi la ubavuna ipendi yakhe kanye anda yakhe ipampas plaza ngidlala plaza indlela esenza ngayo ngabantwana abafana kuqala so ngicela okay ndiyavuma kumzovuma lo mbuzo uqale nini ubona itrunk bazi useless ubonini ba itrunk mandiyeke uyinxiba ngoba usayinxiba hayi uyabona ke itrunk bangabana ndiyibona ba useless iPVD ku hayi trunk iPVD uyabona xa usethi andithi uyochama uphinde ubuyise uzityela into zakho kodwa iphinde iveze le nto ngokuthi unxibile kanti okungcono kuyi-anda le yayevele ivale kwanje yazi uyayikhulula uphinde uyinxibe engasokolisi hayi engasokolisi uyithi nje uyihlise kancinci uwenze le nto uphindise umsomo wakho hayi levele uthi ngosawuphindisile umsomo ukuthi ikhulule kanje uphindise umsomo wakho iphinde futhi vele yona phaa ukuthi xesha emile umangela kwabo sorry to say that iphinde vele ndicela sazoqhubeka la ukhulume sisoboza ke inxa yakhona ndithetha inyaniso le kathixo wathi ngoku ezinto ziyasokolisa waye ungavele free will enzela uba enzela uba wazi ibhruko yakho uzoyizipha nje xa okanye wayeqosha amaqosha lezibona ngaphandle bafreyile ngokuthi lapha ngathi zivele ngaphandle kanti uyabuvesa impulo nawe la uyafanisa like yabo mna ndisifele ungathi ndisivese ngaphandle man free hayi zakho lo andithi waqela i-under phindela kwi-under ke lingabizozakwele xa unxibile isikhindi ke ngoku akufani noba ngabana soze ndishamzele ngesikhindi zodwa mna hayi mna bafethu mna hayi ndiyafriwila mna hayi kho indlela hayi matrabiza nokubiza lamatrunk theory yakhe nam netheory yakhe okay akisi lokho sifuna ukusheshisa into zethu thina so iyasilibazisa yabo uveze ezinye hayi kaloku isoloko izidyethelela ke yekani ukusheshisa bafana bam okanye nangu ngophathe sesiso ngokuzobe kukhulu libhluku ibhanti naku ngapha ngathi yi-anda ngapha uzothini uzohlisa abantu uyazityatyazela yonke nto leyo zothekalokwena time awusenamabreak thetha mike king hayi ayithethaunamabreaki nawe ukuphathe sesiso ugijima etoilet akho mntu ongenamabreak ya umuntu klephatha uyagula usidedelele kaloku ukhalaza lento we-ant bamzela iyasokolisa ngconxa wafrikile uvele ukhulule once oncuka uyafrewela wena ya asifani ayo kaloku ayimhlokoloza kafrewela wenza kanjani yena unxibe ande kajoki nguvi ezo i-anda kaloku ngenibazane nxaba namdala kani zikhela sinenjayo esesifesi unxibe iskini ngaphansi njengamakhehle njengamakhehle ngetheory yakho unxibe iskini hayi uyazi ntoni hayi shisa kukhona boyisa esikheli sisiyi-one umfaka ngaphansi hayi ungenesinqele siyi-one mna nco hayi yimo unesikili ngoba isidathu ngoku hayi ezimbili mamela ayikho maningeva hayi ke sakuzawuva lawe hayi kodwa yiyona solution i-right leyo uyishoyo esikhindi ngomsekelo izikhindi ezimbili like unxiba isikhindi bese unxiba ibhlukhwe i-right enxa ungazibona ngosovela umsinsila ngophambi kwabantu yabo awushanda ibhlukhwe yabo uveze uyafana nje ibhlukhwe xa ifakile ibhanti wagoba ushuthi ibhanti alifasekanga kakuhle
uyavela vengavela umsebenzi wese mamkhulu uyavanga nje noma unganqeba Xa uyinkenkebula uvela uthi pa. mamkhulu uvela ngeke uthini Lana asiye amanodo baye wasiyenda eMithauzi. Okay ngibeshayisa ngena serious note. Dala sabe sifuna ukuthetha lento ubuza ukubaleka la. Phofu like asuphikisana umuntu uzosho nje into endlela icinga ngayo King yabo. kodwa nona yami ungadethi ngekhaya wena uhamba ngamasendisi Okay King. Okay. Ngifuna mina King ngifuna lapho ngabo nawe advocate nawe mkhulu yabo. Ngifuna nje umuntu angitshele laba umzelo King. Masithi ibingekho iBhayibheli yabo. Masithi namasiko la bengekho. Masithi akekho King. Mamela masithi azikho izinto King. Ngifuna umuntu umnami yanixelele. Mamela lo King mamela. Mamela ngifuna ungixelele ba. Yabo ngiyavuma lokuphikisa lo yabo. cala ukuva Ngifuna ungixelele ba umzelo njengoba usithi wena. Asithi iBhayibheli ayikho amasiko akho. Ubuyothi wena ilizwe liqhamukapi? Ubuzothini nje? nona yami benzobona ngoba nisazofa kuba ngabantu Amasiko lo azikho ezinye sesenza i-theory yakho. akho amasiko akekho akho wasa Ubuzosixelela ngengqondo yakho wena uthi hayi umhlaba nobuvelaphi wabuzicingela nje. Masiye ezinye uzibeke ecaleni. Ezuxela ba umhlaba wadala uNkulunkulu. Ubuzosixelela kanjani? okushuthi luvele kuwe wena uqala wabona umhlaba Lako ubuzosho umzela hayi ba yibo kaloku ubuzosho wena ubuzochaza ba umhlaba uvele kanjani uqhamukapi ngolakho ulwazi. wena xa wazi wavela kanjani umhlaba Phela le ndifuna kuwe kaloku. Le ndifuna kuba unxele ba ulwazi ubuzosho kanjani ngolakho yakho kuba indlela. ngabana ngenthethe ngeBhayibheli iBhayibheli ngikule kuthiwa kuthiyo andikho sho ubanyane kuthiwa ngoba ungathiwa kuthiwa kanti ayikho kwayona hayibo Kodwa uhamba nale uhamba nayo. ilento kumenemene ke le kuba umenemene uqala kanje uthi ndive ngobani sithi ngobani kanti into engekhoyo leyo umenemene ngawabo kubeke nje nalesiyaziyo thina uba ondibonile uba ubani wenza into ethile ngoku Like yep. hayi into ngabani uthethe ubumenemene Sezo like yep lesibonayo ibikhona. Yep lengebo bumenemene. sibona le ikhona umhlaba ukhona ngoku nathi sikhona singabantu sikhona kwasaphi Uvelaphi kwayapi asiyazi bandawophilela nje. ukhona oyaziyo ukhona uyaziyo umhlaba uvelaphi njoba weva kushiwo ushiyo ba umhlaba uvelaphi So ngicela singaphandi ke ngomhlaba uvelaphi nxaba sithi sifuna siqhube nje singamnandaba. into beBhayibheli ngathini ithini asiyazi kaloku sasingekho ungandiceleli into bengekho kuyo ndixelela ngento endiyibonileyo oyibonile isenzeka eBhayibheli uyazi kwayona uba isuka Kwasa eBhayibheli. kwayona Uyazi wena unkulu omngaka kuthiwa wawubhalele elityeni ubalo ubonayo kuqala ubhala Sukadla lo mkhulu wasekadla kakhulu. Sukadla kakhulu. hayi idembala unkulu omngaka Vele imibuzo akivelide yabo iyavala vele nyani ngoba common ukuzibuza ba like ba ubhalwe wathi ngalo wayibonayo wathi ke ngoku ingani kwazi okay Leyana la emasikweni lento le. uzothi Noba ingafani sizama umphendula then bese siyavelela yakhe ngayaziyo naye ba ivelaphi yabo vele yabo le kodwa ke ndiphinde ndithi entweni esithethayo vele loo nto ukholela kuyo kholelwa yikholela kuyo ubukhola kusathane ngoku kholela kuye hayi bawandlela kuphile yona njani kanje kholela kuyo Ngiyabona lento nitsho hayi ndibona kuyiyo mna. Ngiyabona umuntu uba ukhule ufundiswe ngalento lena uwayiphila lo kholela kuyo ngoba sawuvile la ngezinye eziright nale right ingxaki wena cebisithi iright kuwe iright kuwe cause nayo kule iright uma ndethe waniphendula la ngabo right nokusela ubhiya ingxaki mina ngifuna ukwazi ba kholo nebhiyeni hayi yabo ke hayi ubhiya no even athamele endlini akasuki kuwine
ukholelwa yema kanti zingathetha ngebhayibhile le ukholelwa ungafake sidissect iBhayibhile ehlele kuyo weva ngababa yiyo ile bhayibhile uba ngabana ngaya kwibhayibhile maye lo thethe yimo king ikholelwa kuQamatha ubani uQamatha uyena umuntu omdala waswelekayo Andithi wayive onto nyanya sakho Andithi wayive onto andinawo ayityelwa awungayazi nawo andithi awumanje ubunjani uQamatha noma ikhehlekazi noma likhehla uqala apho umelele buqala lapha akungcono ngawuvuma kodwa mina ngifuna ngathi leyo uba umuntu makasimpumla lakho imvula khona ayo direction eright olende ngihlepule yabona wena Cebzithi yabo ukholelwe ezinyanyeni yabo uking yabo wena utheni intoni ulisindiswa wena Cebo uyeva mina ke andizosho ba nikholelwa kwephi yabo santanta amacala yabo usafuna direction elisi kuyadelela wena yebo le kaKing into ne njengoba sithi ukholelwa ezinyanyeni uKing andithi naye antu yakholelwa kuyo Cebzithi wathini wazalwa ukholelwa kuyo kowabo followisha intoni into yenziwa phi ukuba ayibona itheni right wena ukulele enkonzweni andithi kuba uyibona itheni right so ke ngokulento le Cebzithi into ikanje Cebzithi umuntu makakholelwe kulento atheni akholelwa kuyo le imphilisa mayesazi ba yena Cebzithi lento le iyandenzela ukuthi nokuthi ugqityiwe kufana nakuwe yabo uKing wangathandaza singalungi into zakhe uthandaze wena zilunge still wena usama expect ba makholelwe kulento uyitshona mfethu sindema expect ba akholelwe into ndiyitsho mfethu yabo ingamsebenzeli ayika lo mfethu lento ngokuba uyamsebenzela bafika understand erules mamela nomqhayi maniphuhla lo nichazele King awucawa manqinene yabo ngakho masingabena ngxaki ecawe noba yeyiphi icawe noba yeyiphi icawe icawe yam ngoku icawe yam ngoku endinayo futhi ndiyekhonsa kakhulu kuyo andivuki ndingayanga khona futhi ndidlala kuyo iziyona yangabozeni yakwamamzo kulapho ke uzobona ke icawe yami yona ndibe ndithandaze khona yonke into ndivuka ekuseni emalanga emini yonke yolihlelo ndibona enkonzweni iyona ndiphilisayo ndiphila nje uba ngabana ndiodanga wamamzo ndiode kwanansika andithi ndiyayifumana imali ndiyaphila ngoko ndiyakwazi ukuthenga noma yintoni andiyiseli ingqarhaza awusengqarhaza mna ndiyisela ijuba okanye ibhiya ijuba for i-ulcers okanye ibhiya hayi ingqarhaza yandigulisa ndandiyisela kakhulu kwi-lockdown ikangani ingqarhaza nomnandi ingqarhaza ingumnandi nje vele ingumnandi make today drink tomorrow itheni make today drink tomorrow hayi ngeke wakhelezela afuna lisi-system of topic kodwa waseyisho inkolowa yami ethi yabo ekuseni ungathi kushokha umbane la kufuneka yona ingqarhaza strong ke yayibona ke waqala ngayo ekuseni yazi uba awuzotya ke kude kube kusasa uphinde awuzotya unebhabhalaza futhi funeka kube kusasa futhi uqale ngayo uzotya nini uba ngabana uke wayiyeka ukuthi hayi mandingeni ngaseli namhlanje uyashayika yo awuzokwazi ukuthini ubili ube manzi ungaziuthini ufuna yona uphuma yona iyophuma emva kwesingaphi uhlelo nje nangihlala kwazi uba wenza kanjani umkhulu ukuze uyiyeka wena
ndanceda ukugula. Yamba yazivumela ukugula. Inantsika eyihunga. Lelena nanze shiba namapara khona la kwayila. Into engakazeni. Engakazeni kaloku kodwa engakazi uyafana nepara. Ulilo hayi buyafana ulilo. Kuba napha abahlamba. Hayi ukuhlamba hayi ukucinga nokucinga. Ukuhlamba. Engathi ukulibazisa uba iyaphela nje. Bona ufuna uvuya khona. Vuya khona iyaphela. Unazo zonke into zokuthambisa unako abantu kwasa ini kodwa we. Imali nona. Yenza umkhaba kodwa raso yamona ngenjongo. Iskali. Iskali kalo 12 rand bala ke uya ku 5 liter ke ngoku. Uvela uvuke ku 5 liter. Imini yonke. Hayi imini yonke. Uyabona pha no 5 liter wakho. Uyabona Ncuka pha. Ufika okanye afike eyohana Ncuka. Ufika 10. Aphuza kufika omnye uzofika 10 pha weya uqhutyele leno ba uhamba ngo4 o'clock ekseni abuye ngo12 okanye ngo10 ebusuku Kankalelwana. hayi abangakhaza abanamona kugaleliwe pha hayi empty bayeni phela phekile hayi uthi khona ndine 25 rand yo ubhiya 25 rand yo uzondithatha ubhiya uzovela undithatha okanye 5 minutes ndenza umzekelo undithatha 5 minutes uyabona uba ngabana ngoku ezinjongo ezibenzisithathe kulo 25 ngaba ngoku ibhekile ngoku iyanda ngoku yephi bamba nakule ngo like uplug phakathi kwelesitawe lengqakhaza lakhe iyotwana kakhulu kakuhle phakathi kwengqakhaza noplug nje ubhiya ngalo normal. Uyazi into enxesa kakhulu engqakhazeni intoni into yoba ngabana awutyi awuwena appetite awulambi uhlela usela kanti ubhiya uyanxilisa wona like ungakwazi nokuyeka ubhiya ufane ngqakhaza yo kunzima uyeka ingqakhaza awungena kuyo uba addicted engathi nje ungene nje yabamba ke hook hayi andiyazi no comment abafika 11 angenda Playa base off topic na ngoba besithetha ngani mfethu hayi mfethu right ngoku se off topic iza le topic ke iza le nto andiyakhumbula ukuthi besithetha ngale iza le nto sithetha ngayo ingakhaze mfethu right udasi ngakhaza ulisa ngakhaza okathathu ngakhaza andiking nawe sewuya kodwa ke ayosoza azenive kwayona nani yakho awazi uyisela into endikhalela nje ngicela kubo bonke abantu abasela le ngqakhaza nezBS noma basele BS abangezi namasana etywaleni namasana etywaleni abantwana bebelekile abantu baya noba usebhiyeni noba usentweneni suza nomntana Umbeleke emkoro. hayi bona kuthiwa kaloku umuntu omdala ngalamuntu omgcinisa uzothini uya betywaleni mfethu unomntwana omncinci ongazi umgcinisa ndawo makuqala ingqakhaza iyatshisa nje siqabane nalomjita ngoku siqabane silwe umntana ophi lapha awusamva emqolo kuwo siyogilana kuwe wena uyowapha wala nomntwana ucinezela umntana iyoba yintoni loo leyo yiyona nto ebalulekileyo singathetha ngayo kuba ngabana irongo laa nto yokuba abantu besifazane baze nabantwana utheni wamgcinisa okanye kaloku ukhulayo somse utatakhe ke awunatiyatya ke ngoku konganatata
ucangana tata isumoya wedwa uthenga i-takeaway kodwa uyabona la ukhuluma isolution la yikho because kaloku ingakhaza beshilo king iyahlaba ekuseni ngathi ungavuka uyoyisela yabo so nguzowuthini because ayikho umuntu ofuna ugcina umntwana anibathi leli class enzama ukuveza simo nje ubana labayo nyanzeli mawathenga i-takeaway fetha uthenga i-takeaway kaloku wami i-takeaway nto like lulupakishelo i-takeaway hayi akazukonele nitsho kaloku nibuye nikhumbule into yakho uyakwazi ukuthenga into yakho ozokonela ngayo andithi sizokonela wena kuwo njengoba nawe andithi uyakwazi ukuthenga nje ikani ye-boost okanye icoke usele yona awoneliyo yonele ke ngoku xa ukuthi ahamba nomntana akho uthenga ikani yakho nantsika uzokonela xa uphako endlini yakho ingazifani kona unyanisile kona hayi yazi ba intoni mna ndikuphendule erazo yam umzekelo apho bowuqhelile ivibe qaphela ngoku ma uzothi masisuke evayibhini yohlala endlini nitsoporeya yebo ngoba aye ukho wawalawala wawalawala bathethayo Mawuza into buzo ngwana umgwenya ngitshela ngokalayo hayo ngikude kaloko lo mgwinyo yami ngayiso ethe njalo zetshezela ndi ethe yadiyele kodwa mntanami umuntu wakho ngeke abe sasuka kumxa ungamfumana khona ethe ngisuka kwingqwarhazi ngeke abasasuka uthi uyayenza lento sibe marinate le hayi kaloku saphumulelo nyana kodwa kona hayi amaxesha yayikorobha konta ngaba naba benu ke futhi ngiyabakoroba uyayikhuthuza hayi no comment into ukhona ufuna uthatha king buzothini encoka uyaqaphela ukuyibona lena mfethu yomntwana njengoba sethi lento abantwana ufuna bakhephezisa uwayibona le yakwase kwase futhi sana kuzalwa mfethu efakwe eplasticini kayibona mfethu elota yabona ezinto ziyenzeka kule Highland le la Highland mfethu uyabonakala uba yawo sasana kuzalwa ziyenzeka kule no Highland besifihlile isiso uyazi ziyenza kule Highland uyabona kuloncane yakwazi kuloncane usibiza amagama na esephethe wasoleka uncane kuloncane kukhona intombazana eyirenta pha alazi okay kuba umkhulu kuba kukhona intombazana eyirenta pha la ntombazana le ithenge into ke kushuthi ke iyofuna iphilisi ikhulela siyabona sesiphelele uthi siphumile siphume kanjani mntanami ake mna ke ndinento zami siphume sayaphi ke mntanami hayi asazi sesiphume sayaphi ayihlengizile lo video ihlungu la ihlungu shothi khona ipheli kulahlekile i-10 liter sihamba siyifuna ke apha emva kwezindlu ke akukhona amahlahla ke ina nanzofuna 10 liter kuphela lama ngiqala uvistore se 10 liter le 10 liter seyivule xa sithi hayi futhi sekabonakala bangumuntu sithi ndiye kuwe ndithi mntanami esasiso sasilahlekile kodwa wasichola hayi andazi man savele la akukho uthathe kulapheli inoba no sipawe pen ela bucket hayi wayithatha nyani wazonanda akuseswezi hayi akala wasenaso sesweso sithi noma salahleka ke kangelesa baso sakho na usifundisela toka kangela ndibiza amaphoyisa hayi ndicela ukuthetha inyani ndaya kubanibani ke okhona ke umama banibani okhona lapha ndafumana iyeza savele saphumisa singaqondi uba mandize kanje madoda ndithi okay sola sasilahlekile
hayi ke yiwine xelela ke abantu balapha eyadini ungezibuka ngathi sisalahlwa side okanye sebiwa abaxelela uba vele kaloku waphinda futhi omnye phaa ngiyabona kwakukhona iiflats ezaziphaa entla kwashomela kukhona inatsi ezachithwayo esitimeleni wayephase enyokeni ehlathini nyoka waphinde futhi umntana futhi waphinde waqhinwa ngomnye omnye wamkhupha wamqhinela eplastikini akuyonto intsha lela elokishini uphinde futhi apha kule ndawo qhanzi inansi waphinde wayiloko futhi nasebridgini waphinde wayiloko yinto ehlala isenseka la awuyithu naba bantu abangabo balapha eHighland futhi abazalelwanga senje abahlalanga kakhulu abakhulela ngapha eHighland alolokishi babantu abafikayo abazothini abazomosha indawo yethu hayi bakhona abazalelwe la abazikhiphayo nca ubo hayi senibalekele yona mfethu hayi sozombona banethi uyabuzekela umntwana opha izansi ukhulele la eHighland ukhulele la udlala pha izansi 25 ukhulele kwabani sesiba awayanga okay kwayi 38 singahlele nge4 38 basikhiphile mfethu umntwana mfethu ufakwe eplastikini usize lo nebuhlungu yanto madoda usize lo eplastikini mfethu wena ke uyindoda ke ufila njani umntanakho qonda ngowakho awusazi noba enoba benjani okanye nalo iswana kaloku ikhona lento yowala iswana kodwa umntanakho mfondini nawe ke ngoko uba ngabana bengumntanakho okugqibela wena umuntu wesifazana ngiyophinda uzale uba ngabana bengumntanakho nje oqala nokugqibela uzophinda uzale into andithi uzokhalela abantwana babantu uhambe useba abantwana babantu apha esibhedlela isekhona nto sela labantwana babantu kodwa ntwana yami ewe kaloku noba awuzu-afforda ayithethi uba ngabana unga-afford ngoku awuthethi uba ngabana uzaphela unga-afford uthixo unendlela yakhe kuba ngabana uthixo inayo into yoba ngabana akubeke kule level aphinde ayithathe level akubeke kule mandithatha la asusela akubeke la njalo njalo uba uyabuyela kuyano kathixo yakhola kaloku awuzazi ubusithi intondoni ukwabhala amatyeni uyabo awuyikholelwe yonto ngoba kubo bumenemene ngoba hayi ukhombi ungakholwayo uqaleni uba uthixo intoni senditshayela inqarhaza sendiqale inqarhaza uzama ukuthi ngohlanga umntwana ezolento ndifuneka ayimi zama uya kuyo hayi ke mfethu ngoba anayo kwamna itheory yenqarhaza buza umuntu orowe ungabuza la umele lesipiliyoni wonke umuntu leyo ulepara njengangoba usedle inqarhaza ubupara lohlala ulepara khona ukukhanya igqoke okanye wazala ulepara kwawena yonke wayibulala okanye kwawutata kwayelepara nomalepara ngamapara no osenje okay asivale mkhulu wale episode